طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله ذا وصلاة الله دوما للنبي شمس Kami ucapkan selamat datang kepada Romo Yai Haji Anwar Zahid, pengasuh Pondok Pesantren Maridun Najah dari Bojonegoro. Sekali lagi sugeng rawuh dumateng Romo Yai Anwar Zahid di Masjid Baitul Mutakin Dusun Kerajaan Desa Sidomulyo. وجب الشكر علينا مدعا لله ذا صلوا على النبي محمد صلوا عليه. Tibalah saatnya acara yang kita nanti bersama-sama. Inilah kehadiran Romo Yai, guru kita Al-Mukarrom Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro. Untuk itu kepada Al-Mukarrom Kiai Haji Anwar Zahid dengan segala hormat, waktu dan tempat dipun sumanggaaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Rabbul aradina was samawatil ula, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Sadat al-masyayikh, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita mohonkan restu dan doanya. Pejabat pemerintah baik dari sipil maupun TNI Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, semuanya yang kita hormati, kepala desa, para perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, rekan-rekan panitia, sahabat Banser yang luar biasa, yang kita banggakan, adik-adik santri, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, seluruh jamaah yang mengikuti majelis mulia sore ini, baik secara langsung, muwajahah, mujalasah,
maupun via online melalui live streaming di channel YouTube, di antaranya channel YouTube pesantren kami Ponpes Sabilun Najah Simo. Dimanapun berada, mudah-mudahan semuanya yang hadir dirahmati Allah, dicintai Rasulullah, dipanjangkan umurnya, diberkahi rizkinya, dikaruniai sakinah keluarganya, soleh solehah putra putrinya, istiqamah ibadahnya, rukun dan baik dengan sesamanya. Di akhir hayat semuanya mudah-mudahan dikaruniai husnul khotimah. Bagi saudara-saudara remaja, putra putri yang belum nikah, semoga cepat jodohnya. Bagi bapak ibu yang sudah tua, yang sudah sepuh-sepuh, semoga cepat. Siapa ngomong matinya? Istiqamah ibadahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Majelis sore ini dalam rangka hormat haul Allah yarham Gus Dur, sekaligus menghormat Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mengingatkan kepada kita bahwa kiai ambek nabi iku gak podo. Lek nabi sembuh barang kalire ikhlas. Kalau nabi itu seluruh perjuangannya ikhlas. Aktivitas hidupnya semuanya ikhlas. Lek kiai ngaji ae disuguhi kelopo, disuguhi kopi, teh, disiapi mangan, digawani berkat, engko isek dikei maka kalau Rasulullah diperingati maulidnya, hari lahirnya, tapi nek kiai diperingati hari kematiannya, namanya hol. Soalnya Kanjeng Nabi ku gak tahu elek balas, gak tahu keliru balas, gak tahu salah balas, gak duwe dosa balas. Rasulullah itu wulida hasanan wa nasha'a hasanan wa syaba hasanan wa tuwuffiya hasanan. Dilahirkan dalam keadaan sae. Monggo jenengan sedaya nderek muni sae kersane ketularan berkah kesaenanipun. Kanjeng Nabi niku dilahirkan dalam keadaan menjadi anak-anak nggih anak-anak ingkang tumbuh remaja menjadi remaja ingkang dewasa tambah sampai puncak kesaenane Kanjeng Nabi niku al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina.
Nek nyaut Allah kok kaya wong sambat kakean utang. Wah, gak lunas-lunas. Rasulullah wafat dalam keadaan puncak kebaikan. Mulai lahir sampai wafat saya baik dan sempurna baiknya. Kebaikannya Rasulullah niku lurus, gak menggok, stabil. Api saya kurang dawa. Tok. Mangkane diperingati hari lahirnya. Soalnya ada jaminan api, mesti api. Lenek kiai gak ngono. Kate diperingati, dinteni matine dhisik. Sido apik temen tak gak. Engko tiwasan diperingeti kelahirane lah kok matine mati elek. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku mboten enten eleke babar pisan. Lah nek kiai kan yo kiai. Yo kadang-kadang yo tahu elek. Saapi-apike kiai pasti punya masa lalu yang itu ada jeleknya. Pangapunten Mbah Yai, pangapunten. Masih yo Mbah Yai kerajaan kene uyo duwe masa lalu. Biyen mondok yo tau ngasap sandal. Aku yang ngono. Aku biyen tau nyolong pelem kok. Tapi sik cili. Kula niku biyen sik cili lek turu nduk masjid. Lek turu ku nduk masjid. Mari subuh mulai nyolong peleme tangga. Bareng aku wis ndukur nduk pang, konangan sing duwe ya mari jamaah teko masjid ya. Kerusek-kerusek ngono. Sapa iku? Meneng ae. Ayo gak modon, tak kandakno bapakmu. Anjlok aku, Pak. Kuwatir dikandakno bapakku. Nangis, ampun wedi. Anjene arek biyen diancam tak kandakno bapakmu ngono wis wedi wisan. Bapake apik kok. Nah arek saiki ta nyolong pencet, nyolong pelem wis metingkring nduk pang konangan sing duwe diancam. Ayo gak mudun, tak kandakno bapakmu. Gak apa-apa kandakno, iki kok wonge nang ndukur iki kok. Ngono. Pake nggawa kresek gawedi nang ndukur. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang itu ada jeleknya. Makanya dadi wong iku gak oleh rumangsa apik dhewe, rumangsa bener dhewe. Sak apik-apikmu mesti ana eleke, sak bener-benermu mesti tahu salah. Ngene apa nggih? Iki lek gak longgo nglingkap temen sarungku iki. Gak gawe rangkepan kok. Tak baleni. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang itu ada jeleknya. Dan setiap orang jelek ada harapan punya masa depan yang baik. Tak baleni. Rungokno sing elek-elek rungokno. Ojo putus asa. Gak oleh terlalu meratapi diri.
Nyesel wajib, taubat wajib, tapi terus-terusan meratapi diri elek dadine. Harus ada optimis untuk menatap masa depan yang lebih gemilang. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena memang sesungguhnya setiap orang baik pasti punya masa lalu yang itu ada jeleknya, dan itu dijadikan sebagai pelajaran agar menjadi baik. Setiap orang jelek ada harapan untuk mempunyai masa depan yang baik. Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, Rasulullah itu diutus dengan misi rahmatan lil alamin, menebar kasih sayang kepada semesta alam, dan Rasulullah dijadikan sebagai uswatun hasanah, teladan kebaikan dalam seluruh aspek kehidupan. Urusan apapun, kalau kita ingin benar, kalau kita ingin baik, mulia, selamat, contohlah Rasulullah, nyunto nang Kanjeng Nabi. Nah, apa yang dicontohkan oleh Rasulullah itu menjadi tuntunan yang dalam bahasa kita disebut agama. Bapak Ibu para jamaah, juga salam hormat kepada saudara-saudara kita yang non muslim. Salam ukhuwah, salam persaudaraan, juga salam hormat, terima kasih atas kerjasamanya. Secara umum, agama itu ada dua. Secara garis besar, agama itu ada dua. Pertama, agama samawi. Lek wong selo ngarani agama langit. Lek wong Bojonegoro nggon aku lek ngarani refile of religion. Kedua, agama ardi, agama bumi. Lek cara Jember, cara Selo agama bumi. Tapi lek cara Bojonegoro the natural of religion. Wis tak lah manuto karo ngrungokno rewel. Agama ardi, agama langit iku Islam, Nasrani, Yahudi. Itu agama langit. Agama ardi, agama bumi iku kathah. Contone Hindu, Buddha, Konghucu. Terus nduk Jepang iku ana agama jenenge Shinto. Masing-masing agama, Bapak Ibu para jamaah, punya Tuhan. Kita umat Islam, Tuhannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita wajib meyakini tidak ada Tuhan yang hak disembah dan ditaati kecuali Allah dalam keyakinan kita. La ilaha illallah. Ayo bareng. La ilaha illallah. Sekali lagi. La ilaha illallah. Nah, saudara-saudara kita yang beragama Nasrani, beragama Kristen, Tuhannya Trinitas. Kok mau meneng? Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Roh Kudus. Mereka menyebut Trinitas. Saudara kita yang beragama Hindu, Tuhannya Trimurti. Brahma, Wisnu, Siwa.
Wis salah meneng ngene iki karo eling-eling kok. Disebut Trimurti. Nah, saudara kita umat Buddha, Tuhannya ada Tuhan kecil, ada Tuhan besar, Dipayana dan Mahayana. Lek wong Jepang sing agamane Shinto, itu Tuhannya bernama Amaterasu Ohomi Kami. Tak awur ya gak eruh sampean. Punya anak laki-laki namanya Ninikino Mikoto. Punya anak perempuan namanya Nininiko Mikoto. Punya anak lagi namanya Makoyoto. Punya anak lagi namanya Hirohito. Terakhir Ajinomoto. Semua agama punya kitab suci. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita umat beragama Islam, kitab sucinya Al-Qur'an, Al-Qur'anul Karim. Saudara kita yang beragama Kristen, kitab sucinya Bible atau Injil. Itu ada perjanjian lama, perjanjian baru, ada Markus, Matius, Lukas, Barnabas, Yohanes, kathah ngapalno. Wong penceramahi wawasane kudu luas. Mulane sing dadekno aku gak sampean. Nek sampean dadi penceramah ngerusak tatanan. Saudara kita umat Hindu, kitab sucinya Weda. Kalau umat Buddha, kitab sucinya Tripitaka. Lek wong Jepang sing agamane Shinto, iku kitab sucine Nihongi Yingiski. Ngandelo ta lah. Lah kita umat Islam ya harus yakin bahwa Al-Qur'an adalah mulia, paling mulia, dimuliakan, sehingga semua yang berkaitan dengan Al-Qur'an mulia. Ayo semuanya ikut mulia, ngoten nggih? Sing melu nyaut tak dongakne rezekine lancar. Sing ra melu nyaut tak dongakne lek ngising sikile ketekuk. Sembujung ya angel. Mosok ngising ambek ndelojor. Metune ya pendeng-pendeng. Al-Qur'an itu mulia. Maka apapun siapapun yang bersentuhan dengan Al-Qur'an pasti Al-Qur'an diturunkan oleh Allah yang maha mulia. Kok nyaut mulia kok ayu oon. Baleni. Al-Qur'an itu mulia. Siapapun yang bersentuhan dengan Al-Qur'an pasti Al-Qur'an diturunkan oleh Allah yang maha melalui perantara malaikat Jibril, sehingga malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling disampaikan kepada Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad menjadi makhluk yang paling turunnya Al-Qur'an di bulan Ramadan. Maka bulan Ramadan menjadi bulan yang paling diturunkannya pada satu malam, yang malam itu disebut Lailatul Qadar, sehingga Lailatul Qadar menjadi malam yang paling. Kurang bukti apa lagi? Apapun, siapapun yang bersentuhan dengan Al-Qur'an pasti, siapapun yang mengaji Al-Qur'an pasti, siapapun yang mempelajari Al-Qur'an pasti, siapapun yang mengajar Al-Qur'an pasti, siapapun yang mengamalkan Al-Qur'an pasti. Cukup sebagai bukti kehebatan kemuliaan Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an yang begitu tebal, 30 juz, 114 surat, bisa dihafal di luar kepala tanpa satu huruf pun terlewatkan. Bahkan anak-anak kecil bisa hafal Quran. Sakmono kandele, sakmono akehe iso dihafalno. Ganok sing kliwatan.
Satu huruf pun tidak ada yang kelewatan. Bahkan maaf, orang yang punya keterbatasan, orang yang nggak bisa ngelihat, orang buta bisa hafal Al-Quran tanpa satu huruf pun terlewatkan. Dan tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada saudara-saudara kita yang non-muslim, tidak ada kitab atau buku yang tebal di dunia ini yang bisa dihafal secara utuh tanpa terlewatkan satu huruf pun selain Al-Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, maka kalau kita ingin mulia, ingin barokah hidupnya, jangan sampai nggak baca Quran. Usahakan tiap hari baca Al-Quran. Kalau bisa one day one juz, satu hari satu juz, sebulan khatam sekali, setahun khatam 12 kali. Keren. Kalau nggak bisa ya dikurangi dikit, one day setengah juz. Ini setahun masih bisa khatam 6 kali, bagus. Kalau masih nggak bisa ya one day seperempat juz. Ini setahun masih khatam 3 kali. Cek kabotan ya one day one lempir, sedina sak lempir, pokoknya moco, jo sampai gak moco. Cek kabotan ya wes gak apa-apa, one day one ayat jare arek iki. Sa ayat masih sa ayat maca. Isomu iku deresen. Malah ana kok sa ayat isine cuma sak huruf tok. Isomu iku ya iku Bismillahirrahmanirrahim. Qaf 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 qaf. Bosen ya ganti shad. Shad, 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 shad. Bosen ganti meneh. Nun, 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 nun. Katok kesel. Shadaqallahul azim. Ya meneh nambah rong huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, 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 Taha. Pengen variasi ya? Yasin, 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 Yasin. Variasi mana ya? Hamim, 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 Hamim. Kesel. Shadaqallahul azim. Bibirmu biar basah dengan ayat Quran, terbebani dengan Quran, dan tidak kau gunakan untuk menyelatu bojomu. Bukankah suamimu adalah surgamu? Ridho Tuhanmu tergantung ridho suamimu. Jangan kau celatu. Dengan rajin baca Quran, lidahmu akan barokah, lidahmu tidak berubah menjadi duri-duri tajam yang menusuk-nusuk hati suamimu yang sudah bekerja keras demi untuk mengetengi dirimu itu. Man arada ayatakallama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Siapa yang ingin omong-omongan sama Allah, baca Quran. Inna lillahi ta'ala ahlin fil ard. Sesungguhnya Allah punya keluarga di bumi. Keluarga bukan berarti keluarga dalam pertalian darah, tapi keluarga dalam arti majazi. Diperhatikan, disayang, dicintai, dan dimuliakan. Para sahabat mendengar Rasulullah bersabda seperti itu, heran dan bertanya, halillahi ahlun ya Rasulullah, apakah Allah punya keluarga? Naam, ya. Alladzina yaqra'una al-Qur'an ghuduwwa wa 'ashiyya. Orang-orang yang rajin baca Al-Qur'an. Itu keluargane Allah, dimuliakan, diperhatikan, disayangi, dicintai. Bahkan Rasulullah melanjutkan dengan sumpah, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan pembaca Al-Quran,
dia akan dimuliakan Allah. Siapa yang merendahkan, meremehkan pembaca Al-Quran, dia juga akan direndahkan, diremehkan oleh Allah. Hebat orang yang rajin baca Quran, itu besok pada hari kiamat ndak usah repot-repot cari alamat surga. Baru bangkit dari alam kubur sudah dijemput panitia, ditonton dijak nang swarga. Enak adek kula sampean gak patek pengalaman daerah kono, ono sing jemput. Aku takon, ibu, sampean lak nate krungu kiai-kiai lek ngaji kok nerangno Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Qur'an terus dan baca Al-Qur'an, karena sesungguhnya Al-Qur'an itu besok pada hari kiamat akan datang memberikan pembelaan kepada orang-orang yang rajin membacanya. Ibu, meripaten jenengan kathah pundi digawe ningali Quran karo ningali HP. Iya menen njaluk syafaate Samsung, ya njaluk syafaate Oppo. Nah, ganti saiki bapak-bapak, mas-mas, matamu. Sapa ngomong matamu dhewe? Akean ndi gawe nontok tulisane Quran karo gawe mentelengi HP. Apik-apik. Iku jenenge moto gak sehat ya ngono. HP tulisane cilik-cilik ya cetha ya jelas. Petang jam ya kuat. Ngene ambek guyang-guyu dhewe. 4 jam lho kuat. Tulisane cilik-cilik renik-renik. Lho Quran sing ngombo tulisane gede-gede, ndak ketok. Iku asline penyakitan, gak terima katarak. Luwe parah timbang kataraknya. Tapi aku gak ngerti basa Jawane apa penyakitnya, bahasa Indonesianya apa gak aruh aku. Lek bahasa agak ke Inggris-Inggrisannya saya tahu. Penyakitnya namanya the paicek. Ya sepurane aku kasar. Salah ngundang aku. Lek kepengen sing halus ya ngundang penceramah bangsa halus. Allah. Nah wes, semua agama itu bisa tegak dengan 3 dimensi. Taman rungokno sayang, cerotok pengalaman para jamaah baik yang di majelis ini maupun yang mengikuti ngaji melalui channel YouTube Ponpes Sabilun Najah Simo. Sepurane YouTuber liyane gak tak sebut. Sing tak sebut yo pekku yo. Wong iku amul yo. Liyane lah amul sih. Sing tak sebut yo pekku. Maksudnya nek Ponpes Sabilun Najah Simon iku channel YouTube milik pesantren. Ya, subscribe ya. Lo katanya ngefans sama Anwar Zahid. Masa sih dengerin ceramahnya dari YouTube-nya orang lain? Lo niku nek jenengan subscribe terus engko tambah, niku kan kena gue ngingoni lare-lare. Sampai hari ini alhamdulillah doa panjenengan santri yang ikut kami kurang lebih udah 1.500 sekian santri dan semuanya bebas biaya. Ya, mondok nggak bayar, kitab-kitab untuk ngaji untuk sekolahnya gratis semua, seragam sekolah gratis semua, SPP sekolah juga gratis, semuanya gratis. Yang masih punya orang tua cuma bayar LKS 6 bulan sekali 300.000 sama ujian, itu aja. Selebihnya gratis. Sebenarnya bisa gratisin semua meskipun udah punya orang tua, tapi kenaan makne, kenaan bapak ne.
Sek duwe wong tuwa kaya titik edang. Nah, aku enggak lek YouTube-e ana penghasilane lak lumayan. Kena gawe tuku sayur. Nek arek-arek iku digawe dhewe, dimplok dhewe. Nah, aku ngene iki kok BE kok disangoni karo panitia BE. Iku yo gawe arek-arek ngono iku, 400 sekiannya anak yatim. Ngono. Wes saiki tak terangno nambah wawasan nggih, nambah wawasan. Agama apapun bisa tegak dengan 3 dimensi. Pertama disebut dimensi ritual, kedua namanya dimensi sosial, dan yang ketiga dimensi intelektual. Yes, tak urut aja, cepet-cepetan karena memang waktu kita terbatas. Temen sing tepuk tangan ini gak nyumbang. Pertama dimensi ritual, ini yang berkaitan dengan ritus-ritus religius. Semua agama punya, kita umat Islam punya sholat dalam berhubungan dengan Allah, haji. Nah, saudara kita umat Kristen juga punya, ada misa, ada kebaktian, gini bang ge. Terus dulur-dulur kita yang umat Hindu ya duwe, tapi aku gak ro arane aku. Wis mbok semedi ta apa sembayangan pokoknya. Umat Buddha juga punya. Wong sing yang aliran kepercayaan itu loh ada ritus religiusnya. Dek Jawa iki lak wakeh mbiyen, kejawen, aliran-aliran kepercayaan, ana Purbakayun, ana Darma Gandul. Iki darmane kudu katut, nek gak katut dadi gandul-gandul. Itu juga ada ritus-ritus religiusnya. Bu, mari kita saling menghormati, saling menghargai seperti yang sudah dicontohkan oleh Allah yarham Gus Dur. Betapa beliau adalah pejuang kemanusiaan, pahlawan kemanusiaan yang sangat menghargai perbedaan, mengajak kerukunan dengan politik kemanusiaan. Di atas politik ada kemanusiaan. Halo, paham tak gak sih iki dijak ngomongin iki? Lah acarane haul Gus Dur. Sama ajaran Rasulullah juga seperti itu. Rasulullah di Madinah membangun komunitas masyarakat di mana Rasulullah sebagai leadershipnya, sebagai pemimpinnya, semua elemen dirangkul, semua komponen diajak gabung, bukan hanya yang Islam saja, yang Nasrani diajak gabung, yang Yahudi dirangkul untuk membangun kesepakatan, membangun tatanan sosial masyarakat yang baik dengan saling menghormati, saling melindungi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wes. Kita bangsa Indonesia, negara Indonesia ini negara dengan jumlah penduduk beragama Islam terbesar di dunia. Saudi Arabia, ditambah Uni Emirat Arab, ditambah Irak, ditambah Qatar, 4 negara. Ini jumlah penduduk muslimnya nggak ada separuhnya Indonesia. Pokoknya sak donya negara sing penduduke beragama Islam paling akeh Indonesia. Alhamdulillah. Di Indonesia ini udah masuk ke ranah ekstrim ritual. Maksud kula ekstrim ritual ini Bapak Ibu. Apa ae diagamakno nang Indonesia. Bahkan kalau berkaitan dengan agama sensitif sekali.
Ngapunten. Isu-isu agama itu mudah menyulut emosi dan banyak kali kadang terjadi pertengkaran gara-gara agama. Betul? Ini kalau nggak ditanamkan kuat yang namanya hidup berdampingan dalam keberagaman. Kita punya Bhinneka Tunggal Ika. Ayo sadar, secara akidah kita terikat oleh tauhid la ilaha illallah. Secara kebangsaan, kenegaraan, kita diikat dengan komitmen untuk bersatu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Paham nggih? Paham nggih? Oke, saya kita baleni meneng. Nang Indonesia ki lapo ae dihubungno ambek agama Bapak Ibu. Coba tak? Masjid, gereja, pura, wihara, kelenteng itu disebut rumah ibadah. Omah kok ibadah. Itu yang saya maksud, apa-apa dikaitno karo agama. Kok melongo ya modelnya. Bapak-bapak yang pakai baju kayak gini namanya busana muslim loh. Paham tak gak? Kopiah sing warnane ireng lho diarani kopiah haji. Kapan nek nang Mekah? Wong iku ya gawean Jember. Tapi mergo warnane putih diarani kopiah haji. Dadi apa-apa dihubungno karo agama. Maksud kula ngoten. Ibu-ibu yang pakaiannya berukut-berukut, pakaian syar'i. Saiki apa-apa lah model syariah ya. Bank syariah, ekonomi syariah. Suwe-suwe kok ana prostitusi syariah. Rungokno to sayang. Baju ngono iku jare ya busana muslimah. Kopiah putih, kopiah haji. Modele ngono. Malah nduk Kediri ku ana tahu arane tahu takwa. Bae wong kerajaan kene pengen tiru gak apa-apa, gawe yo tempe iman. Onde-onde sabar. Gethuk alam taro. Apa maneng? Tape naudzubillah min dalik. Lah apa-apa dihubung agama kok modele saiki. Malah kadang-kadang over, kalau saya bilang over. Sorry ya, ngapunten. Ana pohon cemara, jarene pohon Kristen. Kapan pohon cemara dibaptis iku? Kolek pohon kurma jarene pohon Islam. Berarti lek ngono wong Kristen gak oleh mangan kurma ngono ta? Engko ana simbol palang merah ndok ambulan, jarene salib. Atik diomong ana jin kafire bareng. Kerasan ta jin kafir ndok nggone ambulan niku. Ekstrim ritual. Seeling sing nom-nom winginane delok. Klepon ae diharamno. Wong klepon niku ta tombo lara udun. Jadi kita itu udah masuk wilayah seperti itu. Cuma sayang hanya platform saja, maaf. Jabane tok. Hanya tampilannya saja. Tapi jauh dari esensi. Jauh dari nilai. Mek gebiare tok. Makanya saya sering sampaikan kritikan. Di Indonesia itu terlalu banyak mau'idhah hasanah tapi kurang uswatun hasanah. Kakean pidato kurang contoh. Banyak ceramah tapi nggak bisa membuat jamaahnya terarah. Ayo coba angen-angen. Di Indonesia yang acara apa sing gak ono mau'idhah hasanah. Kabeh lak mau'idhah hasanah. Ngene iki acara peringatan Maulid Nabi, mau'idhah hasanah. Engko diluk engkas peringatan Isra Mi'raj, mau'idhah hasanah.
Engko nduk nggone Syakban menyongsong bulan Ramadan, mau'idhah hasanah. Bulan Ramadan meh ben dina ana mau'idhah hasanah. Nuzulul Quran mau'idhah hasanah. Engko lek wis riyaya halal bihalal yo mau'idhah hasanah. Kok menjelang musim haji, wong berangkat haji yo mau'idhah hasanah. Boleh syukuran haji yo mau'idhah hasanah. Wis lah mau'idhah hasanah kabeh. Walimatul arus mantenan mau'idhah hasanah. Sepasaran mau'idhah hasanah. Bojone menteng walimatul hamil mau'idhah hasanah. Duwe anak jenakno anak walimatul tasmiyah mau'idhah hasanah. Nyunatno anak walimatul khitan mau'idhah hasanah. Aku wis tau diundang ngono kabeh acara wis tau diundang. Sing gorong iki cuma sitok aku, durung tau diundang mau'idhah hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Gorong tau. Beke meneh nduk kene ana gak apa-apa. Tak trimo ae undangane. Tapi asarnya kok nggak ada, pengaruhnya kok sangat kecil. Ngapunten nggih para jamaah. Dikai mau'idhah hasanah pas pengajian ngene iki. Ayo sing rukun. Lek gelem rukun kok diparingi rahmate Gusti Allah. Lek gelem rukun kok diparingi barokah. Tapi lek atik gak rukun, lek atik gegeran, yang turun bencana. Wes nduk nggone pengajian dikai mau'idhah. Meneh tukaran. Mbah ra dirungokno kok. Ojo ngrasani wala yang tabaqdukum ba'da. Ayo hibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitam fakarihtumu. Ngrasani ku padha karo mangan batange wong sing dirasani. Kiyaine gorong mingkem. Malah kiyaine sing dirasani kok. Ana ngono ku. Pokoke wonge gawe kodhong warna kuning. Ket mau lek ngrasani aku gak mari-mari. Rumangsane aku gak ngerti ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten. Kita itu terlalu banyak teori, kurang praktek. Terlalu banyak trik, kurang action. Kita punya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kita punya an-nadhafatu minal iman. Ditulis di ndi an-nadhafatu minal iman. Kebersihan adalah bagian dari iman. Yang punya kita kok, umat Islam kok. Harusnya yang mempraktekkan yo kita. Tapi coba sak donya kota yang terkenal paling bersih, terjaga kebersihannya adalah Singapura sama Tokyo. Dan itu bukan kotanya umat Islam. Sedangkan kota yang terkenal paling kumuh, rusuh, langganan banjir adalah sapa ngomong Bojonegoro? Saya nyeleh lambemu dilu. Aku diundang mrene gawe nyek-nyekan ta. Iso. Ayo coba. Kita punya an-nadhafatu minal iman, kebersihan bagian dari iman. Tapi wong Islam kok kemproh-kemproh. Ayo sampean nango jedinge masjidmu. Jedinge sebelah ndi? Oh sebelah kono. Mesti pesinge 17 derajat. Ngono kok an-nadhafatu minal iman. Kadang nduk masjid ana telek cecek gak disuceni. Cuma dibunderi kapur ambek ditulisi awas telek.
Saya pernah ke Hong Kong beberapa kali. Dulu sebelum pandemi itu 2 bulan sekali saya ke Hong Kong. Belum negara-negara yang lain. Terus sama panitia itu diajak lenceran, diajak rekreasi, pesiar numpak kapal nang sungai. Ya mesti masuk numpak kapal nang kuburan. Masya Allah, sungai itu airnya bersih, jernih, bening, gak ono sampai belas. Galek plastik, kertas, botol bekas air mineral, gak ono. Iwak cilik-cilik lo ketok, saking beningnya banyune. Iku kali nang Hong Kong, lah nek kali nang Selo gak ketok banyune. Yang plastik, sing kertas, sing softtek, sing BH, yang terimpul. Kemproh ngono kok an-nadhafatu minal iman. Maaf, kita punya as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Maling lanang, maling wedok, ketok tangane. Hukumannya potong tangannya. Ini kalau di negara Islam potong bener tangannya. Tapi kalau di Indonesia potong kesempatannya. Cik gak iso nretis maneh tangane. Carane kerangkeng, penjara. Maksudnya potong tangan, potong kesempatan biar dia nggak bisa nyuri lagi. Paham? Paham? Ngono. Engko nek ana tanggamu nyolong mbok ketok. Tapi coba seluruh dunia, negara mana yang paling aman dari kriminal? Paling aman. Selandia Baru sama Belanda. Hampir gak ono maling. Polisi gak patek kanggo nang kono dan. Selandia Baru karo Belanda. Gak patek kanggo. Saiki aku takon. Jawab sing banter. Di manakah orang paling sering kehilangan sandal? No masjid. Katanya masjid rumah Allah. Allah maha melihat. Lah kok sandal gelek ilang? Sing kulino nyolong yo iki lho nggone ngarep-ngarep iki. Coba. Malu kita harusnya. Korupsi. Yo sek gak mari-mari si anang Indonesia ini. Ono, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Boh. Lah sing korupsi ki rata-rata agamane yo Islam kok. Jenenge den-den ngono modele. Lho sampean lek gak percaya, sampean nang LP Jember coba. Njaluk data ndukone petugase. Lho kono isine rata-rata agama Islam, agama Islam, agama Islam, agama Islam ngono. Ngisin-ngisini. Mbok. Selo kene ya sik akeh malinge ndan. Pak Kapolsek. Sik akeh malinge sik an selo. Lho, iki ndan wonge ngelompok nduk kene kok. Masya Allah. Ulama dulu sukses dalam berdakwah itu bukan dari mauidhah hasanahnya, bukan dari ceramahnya, tapi dari contoh konkretnya. Apa yang disampaikan dikerjakan. Setiap kata, setiap kalimat yang diucapkan dikerjakan. Kabeh ilmu diamali, kabeh amal dielmoni. Kiai mbiyen niku nek ceramah gak enak. Kon pidato ya gak enak dibanding karo ustad-ustad saiki. Kalah ustad saiki enak-enak lek ceramah. Kiai biyen kalah tapi hasilnya jauh. Biyen kiai kongkon pidato yo munggah panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak suwe kok pidato. Para bapak, para ibu sedaya jamaah supaya uripe mulya selamat donya akhirat.
nek dalu salat tahajud nggih pun cekap semanten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mudun wis. Tapi kiai ini sing ngajak tahajud istiqomah rutin tahajudnya, makanya mandi jamaah nurut meneh pidato maneh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu para jamaah supaya uripe nak barokah lek isuk salat duha nggih pun cekap semanten akhirul kalam. Kate wis terus ana sing ngusul, Mbah Yai nuwun sewu aja ditambah dhisik, tahajude gorong iso nglakoni. Oh ngono ta, ya wis duhane gak sida. Ana pidato gak sida bareng. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kiai sing ngajak salat duha iku rutin nek salat duha. Ampuh jamaahe do manut. Nah aku nek pidato model ngene ya gak disangoni ambek panitia. Lho saiki kadang ngapunten nggih. Pidato 2 jam nerangno bab ikhlas. Dalile komplit. Para jamaah beribadah harus ikhlas, beramal harus ikhlas. Jangan karena apa-apa, jangan karena siapa-siapa, tapi harus murni karena Allah Ta'ala. Al-ikhlas, tasfiyatul a'mal, an mulahadatil makhlukat. Memurnikan amal perbuatan dari perhatian semua makhluk. Siapa yang ikhlas dalam beramal, Allah yang akan membalasnya. 2 jam pidato nerang bab ikhlas. Mulai gak disangoni, gremeng. Mangkane aku njaluk tolong nang panitia. Iki ya apa carane aku cek gak gremeng ngono. Penting panitia iki. Pokok aja sampai aku gremeng. Awas nek sampai aku gremeng. Kesalahan ndonggone panitia. Lah ngono kok. Masya Allah. Jadi ulama biyen, aku bahas ulama biyen, mandi-mandi. Kon maca Arab gak patek fasih pancen wong biyen ilate kaku-kaku. Ambek saiki yo kalah ambek wong saiki fasih. Biyen donga gak fasih blas. Kiai-kiai kampung sing sepuh-sepuh, tapi masih gak fasih. Aku le amin khusyuk aku. Tak amini temen. Allahumma inna nasaluka salamatan fiddin wa ngafiatam fil jasadi wa jiyadatam fil ngilmi wa barokatan fil rezeki tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut. Tak amini. Aku yakin mandi kiai ngono. Soalnya kiai ngono ku yakin gak kenal proposal. Yo gak tahu ngerubah kwitansi. Mandi sian. Cece karo ustaz-ustaz anyaran. Fasih Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm barakatan fil rizqi. Elemone kopi nganti ndile-ndile ucul. Aku males kon ngamini ngono. Soale model ngono iki golek ngrubah kwitansi biasae. Atik megelno Pak Camat tanda tangan proposal ae. Lah wong biyen nambani wong lara untu suwuke guyokno wong kok. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari godhong waluh gak mari tambah abuh. Disuwukno kok waras. Lah ini hebatnya ulama-ulama dulu karena sadar Islam di Indonesia iki ana sing kewereng, ana sing keras. Didik haram, syirik, bid'ah, haram, syirik, bid'ah.
sing ngono iki kok. Senengane nggawa pentungan. Ana sing liberal. Agama iki dipahami gawe akal. Lek masuk akal yo nampa dene, lek gak masuk akal mong. Wis karepe dhewe lah. Lah kita dalam berislam itu pakai prinsip tawassut. Kita ambil tengah-tengah. Ini yang dipakai Nahdlatul Ulama. At-tawassut, wat-tasamuh, wat-tawazun, wal-i'tidal. Alah gak ngerti ya wis mantuk-mantuk ngono lho aku cek seneng. Pokoknya tengah-tengah. Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin, maka syariat dikembangkan dengan memadukan adat istiadat, pakai akulturasi budaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini agama, ini budaya, ini islami, ini tradisi, ini syariat, ini adat. Tidak dipertentangkan, tapi dipadukan. Tidak dipercekcokkan, tapi dirukunkan. Makanya berhasil diterima oleh masyarakat luas. Masyarakatnya guyup rukun, walaupun dengan agama lain tetap menghormati, tetap menghargai. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono mulane sampeyan nek gawe acara-acara ojo ngundang ustad-ustad yang suka bikin perpecahan, yang suka memprovokasi. Awas, hati-hati. Nek iso ngeleko kiai ku sing model ngene iki. Maksudnya model ngene iki model yo ngene iki. Model Gus Dur. Merukunkan. Model ngene iki. Ya Allah. Masya Allah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, adat niku penting napa mboten? Oh gak semangat sih. Oi, yang sebelah sana bisa mendengar suara saya? Budaya itu penting napa mboten? Penting, adat itu penting. Sehingga Islam gak memberantas adat secara total, ndak. Adat masyarakat sepanjang tidak bertentangan dengan akidah dan syariat ditutkan itu dijarkan, engkau disisipi dengan ajaran-ajaran Islam. Tak kayak bukti ya kalau adat budaya itu penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Hoi, ayat Quran itu satu pun nggak ada yang salah, mutlak kebenaran, semuanya benar, betul? Saiki misalnya, tapi nek dibaca tidak sesuai dengan adat, dibaca tidak sesuai dengan keadaan, yo kacau dadine. Ayat Quran nggak ada yang salah, semua benar. Tapi kalau dibaca tidak sesuai keadaan, bisa kacau. Contoh misalnya, ono acara mantenan, walimatul arus, terus MC-ne ngomong, enak lah ngomong. Bapak, Ibu, para tamu undangan yang berbahagia, kita saksikan sama-sama kedua mempelai sudah duduk di singgasana berdampingan dengan mesra, bagikan ratu dan raja. Kita doakan semoga kedua mempelai bisa membina mahligai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Sesuai dengan firman Allah dalam kitab suci Al-Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Salah mboten ayatnya? Mboten. Ayat Qurannya nggak salah, nggak ada ayat Quran salah. Sing salah MC-ne. Lha wong ayat pengantar jenazah kok diwaca nanggone acara mantenan. Paham mboten? Halo? Halo?
mengucapkan salam, baik apa baik? Ngucapno salam niku lho sae napa sae? Tapi nek gak sesuai adat, ya kacau guyokno wong. Wong salam iku ana kanggone dhewe-dhewe. Lek salam kate pidato kaya kula wau, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku salam kate pidato. Tapi nek salame wong namu silaturahim beda gayanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggih napa nggih? Salam ketemu kanca. Assalamualaikum. Ngono. Beda meneh. Ketemu kiai karo bungkuk-bungkuk. Assalamualaikum. Nyucup tangane wolak-walik tapi gak ono apa-apane. Wolak-walik wolak. Sampai kadang tangane kiai kesleo bareng ngono. Wolak-walik. Makane matur suwun sahabat-sahabat Banser luar biasa. Wis dikawal Banser sik dicethoti kok. Modele ibu-ibu mbak-mbak ki lek nyawang aku gemes ngono modele. Aku tahu kamu sayang banget sama aku. Makasih. Aku juga sayang kok sama kamu. Kirain sekarang banyak ustadz baru, kamu pindah ke lain hati. Ternyata enggak, kamu masih tetap sayang sama aku. Makasih semuanya, I love you semuanya. Alah mau sing bales wong tuwek kok. Wong tuwek melok-melok ngene-ngene. Maksudku duduk iku kok. Loh, beda nek kiai ketemu kiai sungguh-sungguh Assalamualaikum ngono. Artis ngono salame beda meneh. Artis ini penyanyi-penyanyi nih ketemu kate nyanyi. Halo selamat sore semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku artis. Beda-beda to. Lah nek ndok Arab kono ketemu sopo ae lek salami mengangkat kedua tangan dengan nada keras, nada tinggi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong Arab. Ayo coba aku kate ceramah, salam gawe gaya artis. Salam gawe gaya penyanyi. Bapak Ibu jamaah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mesti wong kerajaan nih, nggih pengumuman. Anwar Zahid saiki gendeng. Salamnya baik, tapi enggak sesuai karo adat, enggak sesuai budaya. Paham? Paham? Kenapa Amrozi dihukum mati? Imam Samudra dihukum mati? Islam Irak dibawa ke Indonesia. Gaya Islam di Syria dibawa ke Indonesia. Resiko hukuman mati bukan salah Islamnya, bukan salah syariat dan akidahnya, salah gaya. Paham tak gak sih ngomong ini? Zaman ngerti upacara. Ya misalnya upacara 17 Agustusan di kecamatan, di lapangan kecamatan Silo. Oh ya wes, wong tok jenenge desa tok sing Silo, wong ndelojor-ndelojor metungkruk metingkring. Kamatane Silo. Ya wis, misale upacara peringatan kemerdekaan sekecamatan Silo dilaksanakan di lapangan kecamatan Silo. Sing dadi inspektur upacara ya sing jabatane dhuwur dhewe. Sapa? Pak Camat dadi inspektur upacara, sing jabatane dhuwur dhewe. Pak Camat dadi inspektur upacara. Lho nduk ngarepe Pak Camat iku ana arane komandan upacara. Banser iki dadi komandan upacara. Iki lek upacara gayahe ya kudu ngono iki kok. Masya Banser kudu wani getak camat. Camat digetak Banser gak oleh murang-muring. Tonton lek upacara komandane Banser ngadep inspektur Pak Camat. Lapor. Upacara siap dimulai. Lo camat itu lo digetak.
Camate gak oleh murang-muring. Kurang ajar getak-getak aku. Gak ero aku iki camat. Cek kendele kon getak-getak aku. Iki camat kocluk lek ono ngono. Camat masih digetak karo banser, gayane nyantai. Laksanakan. Ya gak akeh ngomongane mek titik ngono tok. Laksanakan. Anjene camat ngomong akeh-akeh ku ya gak pantes. Pantese camat iku nyumbang. Pantese. Lho Pak Camat iki lho, dadi inspektur ngomongnya wis nyantai. Laksanakan. Isek digetak meneh ambek banser. Siap. Laksanakan. Coba. Ya kudu ngono. Banser dadi komandan upacara ya kudu tegas. Siap. Laksanakan. Engko nanti omongi Pak Camat. Laksanakan. Insyaallah Pak. Nyuwun pangestune nggih mugi-mugi upacarane lancar. Iki dudu upacara. Tapi kok lek apan banser iki silaturahim sowan nang daleme Pak Camat. Kate gawe acara butuh bantuan, gak oleh gawe gaya upacara. Yo gaya silaturahim. Engko nang banser moro omahe Pak Camat gawe gaya upacara. Pak Camat. Iki proposal njaluk bantuan. Kene duwike. Ya sida diantemi ambek Pak Camat. Ya kudu nganggo gaya silaturahim. Nun sewu Pak Camat. Kami sahabat-sahabat Banser mau ada agenda kegiatan ngene. Nah, itu butuh dana Pak Camat, mohon bantuannya. Loh, ngono. Mbok paham muga-muga paham. Paham nggih? Nah, kemudian berikutnya acara ini juga mengingatkan kita bahwa orang baik itu hidupnya lebih panjang daripada usianya. Tak baleni. Orang baik itu hidupnya lebih panjang daripada usianya. Gus Dur jasadnya sudah wafat, tapi sesungguhnya beliau masih hidup. Wali Songo semua jasadnya sudah wafat, terkubur tanah, tapi sesungguhnya beliau masih hidup. Buktinya ngundang wong bawen dina sing teka sakmono akeh ribuan. Waliane wong kerajaan. Ijek urip ketoke, tapi sejatine wis mati. Lho sampean gak percaya ta? Moro nang Sunan Ampel. Sunan Ampel jasate sudah meninggal, tapi hakikatnya masih hidup. Ngundang wong lho buwen dina sing teka sing mara sakmono akeh. Bahkan masih bisa menghidupi orang-orang di sekitarnya. Coba tak? Berapa banyak perputaran ekonomi yang ada di sekitar makom Sunan Ampel. Tukang parkir oleh pendapatan, warung-warung oleh pemasukan, bakul-bakul sak pirang-pirang. Padahal beliau sudah wafat jasadnya. Paham napa mboten? Wali aneh sampean. Taman ketoke sik urip tapi asline wis mati. Mangkel yo wis. Lah nek lek sampean ngaku urip, buktine dipanggil kok gak moro. Sampean krungu as-salatu khairum minan naum, kok malah kelon. Iku lek urip moro nduk masjid. Makanya aku ani yakin masjid kerajaan iki apan subuh akehan cagake timbang wonge.
Mangkel ya wis. Soalnya kepala desamu gak tahu jamaah subuh nang masjid. Ayo meneh subuh ceken ana ta gak Pak Lurah nduk kono. Ya saiki tok lho nang empere masjid. Meneh subuh ya gak ana. Tersinggung, minggato Lurah minggato. Lurah minggat gampang, pilihan maneh oleh duit maneh. Setuju? Jarno. Ngono lho. Ya apa ngaji gak oleh wis. Wis setengah 5 wisan. Aku iki lho Bu sik tas teko karena saya sadar jenengan udah lama menunggu aku. Jadi Allah diaturi karo panitia transit dulu, dahar dulu. Ndak, aku kasihan sama jamaah. Langsung kalau kasih langsung ngaji. Padahal yang karo ngempeti luwe pol iki. Bojonegoro Jember 7 jam perjalanan. Adik Jembermu iki Jember wis mepet komitir coba. Iki statusnya wis padha karo Banyuwangi. Jadi hitungan Banyuwangi lho panitia ya. Petung jam aku sik tutuk kene teko Bojonegoro. Iya gak mampir-mampir mangan gak diluk tok aku mau salat ambek ngopi. Soale ngeluh wis agak-agak ngopi ah. Engko lek aku tutuk lokasi atik diampirno ngopi, gak kober ngombe kopi. Mesti kapan njaluk selfie. Ceprat-cepret foto. Aku langsung wis munggah, wis gemeter-gemeter titik gak apa-apa, tapi mari ngene mangan lho ya, awas apa enggak mangan. Lho enakan terus terang. Ngono lho. Iki yo ngempeti anggitmu. Lah terus rungokno sayang. Allah ya Karim. Wong lek apik iku uripe luwih dawa timbang umure. Umure wis gak enok, tapi urip terus. Beda lek nek sampean kan umure jek ana, tapi wis mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten Bapak Ibu, makanya ada satu makalah, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawil. Kalau akhir dari hidup manusia adalah kematian, maka sama saja antara umur pendek dengan umur panjang. Padha ae. Sing umure ndek ya mati, sing umure dawa ya mati. Mbuh ra dirungokno ngono ngajak terus. Maka Anda yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, sebab syarat mati enggak harus tua. Betul? Ten mriki wonten mboten putu mati luwih dhisik teko mbae, wonten mboten? Lah ya syarat mati juga enggak harus sakit. Maka sampan sing saiki jek sehat-sehat, jangan pernah merasa jauh dari kematian. Banyak orang yang mati mendadak. Sampan saiki sik guyang-guyu, seger, sehat, ganteng-ganteng, ayu-ayu. Sapa ngerti tutuk omah engko sampan mati? Aku yang ngono, saiki sik ceramah ndok kene. Sapa ngerti, mari ngene aku urip 100 tahun kas. Kan ngono. Woi. Banyak orang yang umurnya pendek, tapi jasanya untuk umat manusia sungguh luar biasa. Manfaatnya untuk umat sungguh hebat, mengalahkan
orang-orang yang dikaruniai umur panjang. Imam An-Nawawi umurnya hanya 45 tahun. Ibnul Qayyim Al-Jauzi hanya 60 tahun. Imam Syafi'i usianya hanya 54 tahun. Oi. Malah Imam Ghazali cuma 51 tahun sampun wafat. Tapi coba jasanya untuk manusia luar biasa. Ayahanda Gus Dur, Allah yarham, Kiai Haji Abdul Wahid Hashim, itu usianya cuma 39 tahun sudah wafat. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Beliau menjadi panitia inti proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Umur cuma 39 tahun. Lah sampean sampai saiki wis tuwa-tuwa tau dadi panitia apa sampean? Ya mono yamene yo panitia Departemen Perbadokan ae iso. Coba Oi. Jenderal Sudirman umurnya cuma 34 tahun. Beliau sudah wafat. Hanya 34 tahun. Tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Umur mek 34 tahun pahlawan nasional. Sampean umur wis 50 piro, swidak piro, pahlawan tingkat RT ae gak. Nama Jenderal Sudirman diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol, jalan-jalan besar, jalan utama di hampir semua kota di Indonesia. Ada Jalan Jenderal Sudirman. Ayo jenengmu. Gawe jenenge kandang wedhus gak payu. Ayo mangkel yo wis. Coba Halim Perdana Kusuma umur lho cuma 26 tahun, tapi namanya dipakai jadi nama bandara. Di Jakarta ono Bandara Halim Perdana Kusuma. Ayo jenengmu. Kayak jenenge Gang Buntu gak payu. Ayo coba. Jadi orang itu kalau jasanya untuk umat besar, manfaatnya hebat, pasti selalu dikenang, pasti selalu diingat, pasti selalu didoakan. Kados Gus Dur ngeten niku. Sing ngekholi lho, wong sak donya, gak trimo wong Indonesia tok. Bukan hanya umat Islam yang mencintai Gus Dur, yang mendoakan Gus Dur. Umat-umat beragama lain pun mencintai beliau. Umat beragama lain pun menghormati beliau. Makanya ya, ngapunten ya, lek enek wong kok benci karo Gus Dur, wis aku yakin iku wong gak pinter iki. Wong gak pinter iki. Soalnya wali-wali hebat semuanya mencintai Gus Dur. Tuan guru sekumpul, ikonnya Kalimantan, Waliullah, sayang sama Gus Dur. Pokoknya wali-wali hebat sayang-sayang kabeh ambek Gus Dur. Lah wong-wong sing membenci Gus Dur niku hebat endi dekne karo wali-wali sing top-top iku. Makane aku lek enek wong kok gething benci karo Gus Dur, gak pinter wong iku. Gak patek pinter. Ya wis ngono ae, ora usah suwe-suwe. Omahmu ndi? Engko tak ampiri tak ceritani dhewe engko. Kok sama aku sih sebenarnya juga berat mau ninggalin kamu. Sama. Habis kamu udah terlanjur di hati aku. Ya Allah. Nah, uang butuh ulama iku gak nduk donya tok. Sampai meneh nduk swarga. Uang iku saya butuh kiai. Lho, lak gak percaya. Iya ta, nang swarga wong sik butuh kiai. Iya.
Gaya apa? Ngene. Ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk surga itu membutuhkan ulama seperti mereka dulu waktu di dunia butuh ulama. Soalnya li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah. Setiap hari Jumat penduduk swarga itu bareng-bareng sowan nang Allah. Terus sampai Gusti Allah ditanya ambil Allah lek ngumpul bareng-bareng ngono iku. Ya apa? Nduk swargaku kene seneng ta gak? Sampean jawab apa? Seneng ngono. Cek kaya wis nang swarga. Weh penduduk swarga dalem ngono lho. Awas sing gak jawab gak iso manggon swarga. Weh para penduduk swarga. Ya apa nduk swargaku kene seneng ta gak? Kerasan ta gak? Enak ta gak? Nikmatku sing tak kena awakmu kurang ta gak? Oh, geragas. Iki lek penduduk swarga etok-etokan yo ngono. Lek penduduk swarga temen masih kurang gak wani ngomong. Isin. Lapo kok isin? Saking haibai Allah. 2. Merasa amalnya cuma sedikit, udah diberi nikmat yang macam-macam. Malu. Sakjane kepingin. Wong ancen kepinginane penduduk swarga iku dinamis, tambah pengen. Tapi kate ngomong sungkan, akhirnya mereka hanya saling pandang, jawil-jawilan sak koncoe. Nggon aku widodarine kurang semok. Sijine yo, iya nggonku yo lemu-lemu kok. Fayal tafituna ila ulamaihim. Mereka akhirnya menoleh dan minta tolong kepada para ulamanya. Minta tolong pada ulamanya untuk matur nanggone Gusti. Jadi di surga orang masih butuh kiai. Maaf, di surga orang gak butuh camat. Sorry Pak Camat. Neng swarga gak butuh camat. Soalnya apa? Neng swarga gak butuh stempel, gak butuh tanda tangan. Stempelnya zaman gak payu meneh nang swarga. Nang swarga wong gak butuh polisi Pak Kapolsek izin. Ning kono aman. Gak ono teroris. Gak ono koruptor, aman. Di surga gak butuh tentara. Gak ono pemberontakan, gak ada makar. Aman. Tapi di surga tetap butuh kiai. Loh iya. Mulane kiai ku dadi juru bicara, dadi perwakilan. Semua kiai nanti akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Makanya kiai-kiai nduk donya gak dadi DPR ya wis gak paten. DPR donya iki lho bayarane piro? Biayae akeh. Tonton nek wayah kampanye ngono. Bagi-bagi duit. Soalnya wong-wong lek gak dikai duit ya gak gelem milih. Wong sila ya ngono. Sidomulya ya ngono. Lek gak dikai duit ya gak gelem milih ya ngono. Wong kerajaan ya ngono. Ya Allah. Andene masyarakat kita ini masyarakat yang tawadhu. Maksudnya tahu warna duit. Makanya lek ditakoni meneh pilihan iku milih sapa? Jawabannya aku milih endi sing berjuang, beras, baju dan uang. Jadi pilihan itu bukan partainya apa, figurnya siapa, visi misinya seperti apa, ndak. Pokoknya ukurannya NPWP, nomor piro wani piro. Ukurannya itu. Jo kaget. Nduk gone kerajaan kene sholawat nariyah kalah ampuh ambek sholawat rupiah. Betul? Tapi alhamdulillah sekarang ekonomi masyarakat udah meningkat. Jadi di gone kerajaan Sidomulyo kene saya yakin udah nggak ada keluarga miskin.
Yang ada tinggal keluarga harapan. Harapan melarat. Harapan jadi orang kaya. Keluarga miskin udah nggak ada. Sekarang lo mana ada rumah jelek, mana ada bangunan elek, api-api kabeh. Wong kerajaan ini sugih-sugih kabeh. Wis gak ono sing melarat. Makanya lek tepak ono bantuan pemerintah ya. Mbah sembako, mbah raskin, mbah PKH. Iku Pak Kepala Desa, pamong-pamong perangkat desa bingung. Kate dikekno sapa? Soale ngelek warga sing melarat nih wis angel. Timbangane bingung. Makanya pamong-pamong akhirnya ya dikekno keluargane dhewe ae. Bingung ya. Iki sing tepuk tangan iki temen iki. Kere gak kebagian yo. Pak Lurah, tonton sing tepuk tangan niku lho gak komanan niku. Pamong-pamonge sampean sing nakalan niku cateten jenenge sapa engko tak Fatihane. Iku ngerusak citrane kepala desa, Pak Lurah. Sampean gak melu-melu gara-gara perangkat sing gak tepak iku. Wong sing mlewarat gak oleh bagian, gak komanan. Soale duduk keluargane pamong. Lho kok masih sugih kok oleh bagian? Kan duwe keluarga pamong. Iku lek ana perangkat desa sing model ngono iku Pak Lurah, iku sing ngerusak citrane sampean. Ya mbon nek lurahe ngono sisan. Aja kuwatir Bu nek lurahmu ngono duduk sapa-sapa, aku sing ngantemi kok. Ya tak antemi gawe omongan maksudnya ngono lho. Halo Pak Lurah. Nah, seneng aku lurahe keren, ganteng. Insyaallah ini lurah yang merakyat, dekat dengan rakyat, dicintai rakyat dan memperjuangkan kepentingan rakyat. Insyaallah. Sing ngamin buanter iku biyen gak milih sampean Pak Lurah wong iku lho. Iku lho, guyu iku lho wonge. Cek gak konangan, cek gak ketara ngono. Wes, sebenarnya masih banyak yang ingin saya sampaikan, tapi karena jenengan belum sholat asar. Kapan winginane? Ngawur. Aku dosa ngoleh sampean gak sholat asar gara-gara ceramah kesuwen. Ada iki jadwalmu iku jadwal ndadak. Asline gak ono agenda ndok kene iku. Gak ono. Asli gak ono. Jadwalku iku engko bengi 2 tempat terus lanjut Lumajang. Mari ngono sambung Malang. Mari ngono sambung Tulungagung, sambung Kediri. Aku iku wis persiapan iki, petang dino gak boleh, 5 dino gak boleh. Ngono iki sik di apane sing cair? Iki pembajakan iki panitia iki. Dadi weruh leke aku bengi ndok Jember terus awan gak ono jadwale padahal mestinya siangnya itu untuk istirahat. Aku lho mau bengi tutuk omah, wis kate subuh. Subuh tutuk omah. Mari ngono, mari subuh turu dilu. Jam 8 berangkat. Ngono lho, rungokno panitia. Jadwal nyulek. Panitiane resek sisan. Ayo. Ya Allah, ya Allah. Matur suwun tapi luar biasa. Meskipun persiapannya serba mendadak, tapi panitianya keren bisa melaksanakan acara ini dengan tertib, dengan sukses. Dan sekali lagi ini bukti kalau kerajaan ini masyarakatnya kompak, masyarakatnya guyup rukun. Terlebih di sini ada 2 keyakinan, tetap bisa saling menghormati, tetap bisa saling menghargai. Ini percontohan untuk Indonesia. Ya seperti ini Indonesia. Pertahankan, tingkatkan. Mudah-mudahan Allah turunkan keberkahan. Allah turunkan hidayah. Allah turunkan ma'unah.
wabeh masyarakate disenengi Allah mlebu swarga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma hdina fi man hadait wa 'afina fi man 'afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna bi rahmatika syarra ma qadait. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusallit waqtan naz'i imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khaira dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah seluruh rangkaian acara pengajian akbar dalam rangka Haul Gusdur dan menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Al Mukarrom Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro. Mudah-mudahan kehadiran beliau semakin menambah ilmu dan mempertebal iman kita. Saya selaku pemandu acara, manakala ada tutur kata yang kurang berkenan dan juga mewakili atas seluruh panitia, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wa akhiron billahi taufik wal hidayah wal inayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.